Эргим уруглар, кышкы дыштанылга хүннеринде хостуг үевисти чөптүг ажыглап, бажыңнарывыска кандыг-ла бир чогаадыкчы ажылдар кылырынче силерни кыйгырып турар-дыр бис. Кандыг-бир боттарыңарның ынак шүлүүңерни, чечен чугааларны, тоолдарны, басняларны шилип алгаш, шак-ла мынчалдыр тырттыргаш, номчуп, уругларның чогаадылга төвүнүң Ютубта, Инстаграмда, Контактыда каналдарынче салырынче силерни кыйгырып тур бис. «Бичии уруглар» тоолу. Коданчыгаш биле адыг оглу. Шыяан-ам, айыраңнаан чечектер шыпкан, ала-шокар хөй-ле ховаганнар ушкан аян черге бир-ле катап адыг оглу ары-чигири чыып чоруп тур эвес бе? Канчангаш-ла көрүптер дээрге, ооң чанында чечектер аразында коданчыгаш шириңейнип ыглап чоруп тур оо. «Чүге мында ыглап олурарың ол чүвел?» – деп, адыг оглу оон айтырып-даа турган чүвең иргин. Ишкиннигип ыглавышаан коданчыгаш: «Авамдан аза бергеш ыглап олур мен, чааскаан арткаш, дыка чемнениксеп тур мен» – деп харыылаан. Адыг оглу чыып алган амданныг чеми-биле коданчыгашты чемгерип каан. Оон эгелээш, олар бо-ла ужуражып кээп, кады ойнап-хөглээр апарган чүвең иргин. Үе эртип, чылыг чайны соок кыш-даа солаан. Адыг оглу чылыг кижээнинче киргеш, шугланыпкаш, чыдыпкан. А коданчыгаш ам чааскаан боду ол-бо маңнап, борбак хырнын борастап чоруп турар апарган. Соок улам-на дыңзып олурган. Шошкуп маңнавышаан коданчыгаш дилегзини-биле, чимзени-биле чоруп тур оо. Хенертен күштүг шуурган ону алгаш, хөртүк харлар аразынче шывадапкан. Коданчыгаш оон үннүп чадашкан. Чем-чиксээнинден ол чүгле улуг тунуккаап чыткан чүвең иргин. Ол үеде адыг оглу кижээнинге хаарыктап удуп чыда, хенертен атпаш дээш, оттуш аштап келген. Дүжүнге дүвүрээш, кезек ыыт чок олурган-даа чүвең иргин. Ооң кижээнинден үнгеш, маңнап-ла каан. Ол-ла маңнап чорааш, адыг оглу хөртүк харлар аразындан коданчыгашты тывап тур оо. Бергеге таварышкан эжин чылыг кижээнинге эдертип эккелгеш, чемгерип каан. Оон-на эгелээш, адыг оглу биле коданчыгаш чарылбас өңнүктер болу берген чүвең иргин.